Azul, azul, ya tama-nwen, merḥba yes-wen. I wigad yellan dagi di tmurt, ama berra n tmurt, ad awen-d-iniɣ s la recette-agi n tesfenǧet, swayes ad ken-id-mmagreɣ ass-agi. Imi qrib d la rentrée scolaire, ṣafi, llan wigad i yi-d-yessutren la recette n lesfenǧ, i wigad wi sɛan arraw-nsen ad uɣalen ar lakul, imi nekkni s Leqbayel nesɛa lɛadda ad uɣalen warrac ar lakul, nessewway-asen lexfaf i wakken ad yixfif uqerru-nsen. Ncallah ya Rebbi ad ḥercen akk warrac-nneɣ, wa d-asen akk d imezwura, wa ad awḍen akk ar lmerɣub-nsen, ncallah. Am akka twalam, aql-i ddiɣ-as-d i lebɣi i yiwet i yi-ttaban, i yi-d-yessutren la recette-agi, nniɣ-as ad m-tt-id-swejdeɣ. Puisque azekka d la rentrée scolaire di Fransa, nniɣ-as ma yekun ila xaṭer-k ass-agi ad m-tt-id-xedmeɣ en détail. Ncallah kan ad yi-d-tebɛeḍ, wa tfehmeḍ acu i xedmeɣ di la recette-agi. Ad iniɣ bismillah, wa ad kmaṣiɣ dagi, sixseɣ awren, awren-inu d ayemmas. Akken tzemrem ad tesxedmem arqaq, kul yiwen ad yessexdem awren yeffɣen fell-as. Dagi sxedmeɣ Sim Extra, ẓriɣ aṭas ay d-yinin acu la marque. Mbeɛd sixseɣ-t, mbeɛd mi gelleɣ-t akkenni, rkeɣ-t cwiya, dagi ḥiɣ ciṭuḥ di les étapes. Umbeɛd mi tekcem teyqaq, ibda yettiqiq urkti-nwen, rket-tt mliḥ, fket-as ddḥis. Win yesɛan apitran ad yerk s upitran, xedmeɣ-t-id s lmixeur, yeffeɣ-d acki-t, kul yiwen ad ixdem s wacu yesɛa. Dagi ɛemdeɣ rkeɣ-t s ufus i wakken ad twayem ugad ur nesɛi ara les pétrins, neɣ nesɛi ara s wayes ara yerk, donc même afus yettarek. Dagi mi yekcem akk teyqaq akk, bda yettiqiq am akka twayam, rriɣ-as iɣes, iɣes rret-as ɛla ḥsab la quantité n wewren. Dagi la quantité-agi rriɣ-as taɣenǧayt-nni n lmakya akked ciṭuḥ maḍi n yiɣes, wa rniɣ-as ciṭuḥ n sskeṛ. Bien sûr, ma ad tessixsem ur tettut ara lmliḥ. Ihi, ma ad tessixsem, ǧǧet deg-s ciṭuḥ n taɣart, surtout, surtout ma terkem s ufus. Axaṭer lesfenǧ bac ad t-rayusim, ad iqqim di yesfenǧ, wa teṭṭfeḍ tasfenǧet, même azekka-yina, ilaq ad terkem très bien. Ma yella kra txemmem-as kan akka d ṣṣeḥ, ad wen-icuf imar-nni di lmeqya, mais bṣaḥ juste ad d-tḍewrem kan ad tafem yexsi, wa tafem mačči d lesfenǧ. Dagi tura hani yewweḍ, amek ara tɛeqlem yewweḍ, ilaq ad yeḥḥu urkti-nwen, et en plus ad t-teǧǧem ad yettrusu. Surtout, surtout awren yesɛan yeɣri, donc amek ara wen-d-iniɣ, itess. Ṣafi, kul ma teǧǧam ad yettrusu, ad teẓrem ma berkat aman neɣ xaṭi. Ad d-tḍewrem ciṭuḥ, ad teǧǧem ad isew aman-nni, mi d-tḍewrem, ilaq ad tafem yeqqaq, wa yeḥḥu weḥd-s, wa d-iggar icuffuyen, am akka tettwayam. Ilaq ad teǧǧem deg-s taɣart, ma teǧǧam deg-s taɣart, dinna ad wen-d-iffeɣ icuf ara, u ma yens ad d-iffeɣ yeččur d uy. Mi akkagi ad wen-d-iffeɣ acki-t. Umbeɛd mi yuyi, am akka tettwayam, ad tqerṣem asniwa, acu qqareṣ, nekkini ttqerriṣeɣ-d ciṭuḥ ciṭuḥ, zeɛma ttqerṣeɣ xemsa, mi neqset ad d-uɣaleɣ akkenni ad ttqerriṣeɣ s nnuba. Mi ilaq ad teddawarem tabasat-nwen, i wakken ur d-tjebbdem ara seg yiwet n lǧiha. Zik-nni necfa-d ur nettqerriṣ ara, neggar directement, mais bṣaḥ ma teggareḍ directement, ṣafi ccɣel yettuɣal yettnejma urkti. Yettiwir bac ad txedmeḍ. Ad tegreḍ akkagi, mais par contre, ma yers cwiya di ssniwa, ad t-id-refdeḍ kan, yeshel i lxedma deg ufus. Taguri d lḥaǧa yakk isehlen. Tagi d la méthode n yemma, la méthode simple i yelhan mliḥ. Ad d-teddmem arekti-nni, ad terrem di tyemmast, ad tezwim cwiya, ad tṣubb, ad iṣubb urekti-nni, syin s lpus ad tettqaydim si berra, iḍudan-nni n daxel ad jebbden. Mi tuɣal tyemmast-nni transparente, i bac ad d-tcuf akkagi di zzit. Mbeɛd si syin ad s-terrem ciṭuḥ n zzit akka sufella, ciṭuḥ kan, i wakken ad s-tḥulfum tnuqyed di zzit-nni, ur wen-teffeɣ tesfenǧent-nwen vide daxel, ur teffeɣ-d acki-tt. Ass-agi wwiɣ-awen-d la méthode, yeɛni, la plus facile, simple, simple armi d uyamek. Parce que llant les méthodes nniḍen, ad tjebdeḍ gar-gen tmurt, wa ad tjebdeḍ mliḥ akk. Mais la méthode-agi ad tawḍeḍ ɣer le même résultat. Teḥwaǧeḍ akk ad tjebdeḍ amek akken i tjebdeḍ. Juste ad tqeɛdeḍ di tyemmast-nni, mi yeryafen ur ten-ǧǧaǧat ara d izuranen. Mazal ad kemmleɣ taguri, u ad twayim. Axaṭer, sima ǧǧaǧam yeryafen d izuranen, sima ur d-tteffɣet ara akkagi ɣer tcuffutin-agi, ur yettili ara vide daxel. U yerna wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ma tegrem ar zzit, j'ai remarqué kra, ma ttnezziheɣ les vidéos-nsen, tekkatet directement zzit. Mi ma s-tewtem directement zzit, d ṣṣeḥ ad tferḥem, icuf. Mi ma tt-id-refdeḍ, ad tt-id-refdeḍ ẓẓayet. En plus, texdem daxel, teččur d uy, teččur d arekti. Voilà, wayit amek i xedmeɣ dagi. Dagi tura refdeɣ-d la boule-nni mi ters, rriɣ-tt di tyemmast, zwiɣ-t ciṭṭaḥ ar ktin akka s iḍudan-iw kan. Syin mi sqeɛdeɣ akk iryaf-nni s lpus, ad d-lhuɣ d tyemmast-nni. Taguri ad tzewrem ijifer-nni ukessar, mbeɛd ad s-tserriḥem ciṭ ciṭ, ur zeggiret ara iḍudan-nwen, am uyac ad rɣen. Win yettaggaden zzit, ilaq ad tekksem akukru. D akukru i swayes ur d-tessufuɣem ara lexfaf-nwen, baqi d lḥaǧa yakk isehyen d lexfaf. Ilaq ad tekksem akukru n zzit i ɣef ad terɣem. Et en plus, arekti ilaq ad tɛemdem imux-nwen, akken i s-txedmeḍ ad d-iffeɣ. Voilà. Wayet tura amek. D lpus-nni swayes ad d-tzewrem. Mi tḥuyfam tqeɛdem-t arkulli, tinna tezga-d di tyemmast, ad tkumaṣim ad tleɛbem kan di tyemmast-nni, ama tuɣal transparente, ama twayam iḍudan-nwen kumaṣan ad d-ttbanen, acu ur tt-sseɣraset ara, ugaret-tt s leɛqel. Taguri, zewret ijifer-nni yellan ɣer tɛebbuḍt-nwen s idmaren-nwen. Snesret-tt, après ttserriḥet-asen-d i iḍudan-nwen ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ. Syin ad ḍewrem-tt akkagi, wakken ad tt-tḥekmem tayemmast-nni ur d-tetteffeɣ ara tmiṭ-nni d tameqqrant. Syin s iḍudan-nwen, am akka tettwayem, i wakken ad d-teffeɣ tberrej irkelli. C'est bon, attan tesfenǧet-nwen tqeɛɛed, ncallah ya Rebbi, wwiɣ-awen-tt-id ass-agi, acu n les détails awen-d-rnuɣ nnig wannect-agi. Ma yella ur tefhimem ara, mazal awen-d-ɛawdeɣ daɣen tikkelt nniḍen. Ncallah ya Rebbi, ad tiyim tfehmem. Wa ad t-id-siyim, ad ken-conseiller, siyit-d ciṭṭaḥ. Siyit-d s le bol. Mi, yerna la première fois wen-d-iniɣ ur s-tteḥyuyit ara arekti. Ǧǧet deg-s ciṭṭaḥ taɣart i wakken ad tmitrizim arekti. Akka i xeddmeɣ nekkini. Asmi teffɣem deg urekti, tmitrizim-t très bien, si syenna ad tuɣalem ad txeddmem s uwren ixedmen cwiya, iḥyuyen cwiya. Ṣafi, kumaṣit ciṭṭaḥ, syenna uɣalet s aṭas. Mi teffɣem di lḥaǧa, syenna semɣuret la quantité. Nekk cfiɣ zik-nni yemma, ma yi-tesseḥfaḍ ad d-tini qqim dagi, ad qqimeɣ ad tt-ttwaliɣ, et en plus ad yi-tefk taneggarut-nni bac ad d-yeḥq, yerna zik s ibasanen, s ubasan ameqqran i d-ttixas, mačči am nekkni dagi tura ciṭṭaḥ kan. Nekk tima ad ttixas tamuddi d-ttixas, ṣafi ma terǧuḍ amud ad yekfu, wakken ad k-id-tṣaḥ tneggarut-nni ad tt-tegreḍ. Et ana xas akken ad neqqim, nekk tid d intelligence i sɛiɣ, ad neqqim ad nettmuqul, ad nejmeɛ di lmux-nneɣ, en même temps ad k-tefk ad tt-teyyeḍ, acu ad k-tefk d taneggarut-nni, xas tesxeṣreḍ-tt, maɛlic. Atan ihi lexfaf-nneɣ amek i d-iffeɣ, ncallah ya Rebbi tewwiḍ lfayda, ncallah ad t-id-tesseyyiḍ u ad tferḥeḍ yis. Am d-iniɣ ncallah ad awḍen warraw-im ar lmerɣub-nsen, warraw-nneɣ irkelli, arraw akk lmumnin ncallah. Ad wen-d-iniɣ, ncallah la rentrée-agi ad tili xir tikkelt iɛeddan. Ncallah, ad d-iniɣ, ncallah ad nferḥ akked warraw-nneɣ d ayagi kan. Wa wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ɣer la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.